Pamiarsa, debat publik kapertama paslon Bupati miwah Wakil Bupati Buleleng warsa 2024 sampun kamargiang olih KPU Buleleng. Ngunggahang visi miwah misi makakalih pasangan calon ngenenin indik pendidikan, pertanian miwah kesehatan kantun dados unggulan paslon. Antuk agenda pemaparan visi miwah misi ring debat publik terbuka satu, sane ngunggahang patitis mewujudkan Buleleng sejahtera melalui pelayanan publik. Makakalih pasangan calon inggihan paslon nomor urut 1, Doktor I Nyoman Sugawa Korry, Doktor Gede Suardana miwah paslon nomor urut 2, Doktor I Nyoman Sucidra SpOG, Gede Supriyatna Sarjana Hukum, kaicen galah ngwedarang visi miwah misinyane. Selanturnyane, sesi selanturnyane, makakalih paslon kaicen pitaken sane sampun kasiagayang olih tim perumus, panelis pinaka subtema tur saling ngicenin penampen. Dimulai dari saat Anda berbicara. Silakan. Om Swastiastu. Serta menjaga akar budaya masyarakat Buleleng yang sangat unggul, terkenal, dan diakui di dunia internasional. Sekian dan terima kasih. Om Santi, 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 Om. Ring debat kapertama Pilkada Serentak Nasional warsane mangkin, paslon nomor urut 1 antuk jargon Oke Gas, ngwedarang visi wujudkan Buleleng sakti berbudi, sejahtera aman, kreatif, tangguh, inovatif, berbudaya dan berbudi luhur, menuju Indonesia Emas miwah tagline membangun dan melayani masyarakat Buleleng tanpa korupsi. Selanturnyane paslon nomor urut 2 antuk jargon Jos 2024 ngwedarang indik visi nangun Sat Kerthi Loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana dalam Bali Era Baru di Kabupaten Buleleng. Yasri Yuli, Bali TV.